Saya bangga jadi orang Indonesia. Rasa macam wow, amazing kan. Compare dengan Malaysia guys, dia macam mana nak cakap, Chinese dengan Chinese dia... Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Bahwa dia bangga hanya di Malaysia lah ada sekolah vernakular, sekolah bangsa Cina. Di bangsa-bangsa lain kagak ada. Sekarang baru tahu rasanya. Aduh. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia. Tidak ada di Vietnam. Di Laos. Tidak ada di Australia. Tidak ada di England. Tidak ada di New Zealand. Tidak ada di Amerika. Tidak ada di Kanada. Hanya yang diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Ini Mak Saleh ni. Mak Saleh daripada Australia. Dalam mesyuarat agung ini dia orang datang nak tengok kita. Tengoklah. Siapa lebih adil, dia ataupun kita? Kenapa dia tak benar sekolah Cina didirikan di Australia sedangkan bilangan orang Cina sudah begitu ramai? Kenapa nak tentukan semua orang yang duduk di Australia cakap Australian? Kenapa paksa orang ini belajar bahasa Inggeris? Biarlah mereka ada sekolah-sekolah Cina di sana dibiayai oleh kerajaan. Mereka tidak. Gunanya mereka begitu demokratik, begitu liberal. Tapi Malaysia kita benar. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Benda asas bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kalau kau tak reti cakap bahasa Melayu, apa guna kau jadi rakyat Malaysia? Warna bengap tu kan ni. Aku jumpa satu orang uncle ni, dia keturunan Chinese. Aku tegur dia, uncle, you Chinese lah tu. Lepas tu dia kata, bukan, I'm Indonesian, tapi I keturunan Chinese. Dan yang I respect dengan dia kan, waktu dia sembang dengan kawan-kawan dia tu kan, walaupun kawan dia berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, saya lahir kat Indonesia, saya bangga jadi orang Indonesia. Rasa macam wow, amazing kan. Compare dengan Malaysia guys, dia macam mana nak cakap, Chinese dengan Chinese, dia sama ada dua bahasa. Dia cakap Chinese ataupun dia cakap English. Kalau dia orang berjumpa kan, itulah beza kan. Itulah nak buat macam mana kan. Kita negara tak sama kan. Hopefully negara kita tak racist lah kan. Macam mana Indonesia ni, orang kata dia orang ni semuanya bangga jadi rakyat Indonesia. Itu yang kita nak. Assalamualaikum. Negara asal tak ada bahasa asal negara. Sekolah pun tak ikut sekolah Malaysia. Dan budaya asing langsung. Lalu orang di Indonesia, dia tukar nama dia, bahasa Indonesia. Dia tak bercakap bahasa Cina. Saya terkejut. Kadang-kadang dengar suara macam orang Indonesia, bila beralih tengok orang Cina. Kenapa Malaysia tak macam itu? Kenapa Malaysia tak macam itu? Tapi dia orang Indonesia tu. That's the point there. Ya, dia orang Indonesia pasal dia serap nilai hidup, cara hidup dan budaya Indonesia. Sebab tu mereka adalah orang Indonesia. Beberapa negara di dunia ini telah pun memansuhkan sekolah jenis aliran vernacular. Antaranya negara Thailand, antaranya negara Indonesia, antaranya Singapura, antara bahkan Britain sekalipun telah pun memansuhkan aliran vernacular dengan alasan dan sebab apa? Kerana ianya menyukarkan untuk kita mencapai agenda perpaduan nasional di dalam negara kita. Mana mungkin bangsa yang majmuk di dalam negara, sesebuah negara itu dapat bersatu sekiranya lidah
tutur antara mereka tidak sama. Di sekolah kebangsaan mereka bertutur dalam bahasa Melayu, di sekolah aliran Cina mereka bercakap dalam bahasa Mandarin, di sekolah jenis kebangsaan Timur mereka bercakap dalam bahasa Timur. Ini semua adalah halangan dan kekangan, dan mana mungkin kita boleh untuk bersatu sekiranya penyatuan bahasa itu sendiri pun tidak sama. Tun Mahathir dah makin merapu lah ni. Jadi beberapa hari lalu dia sebut pasal raja, hari ini dia sebut sebagai sekolah vernakula kaum. Tak lama lagi dia akan sebut pasal agama pula. Sebab maklumlah orang dah panggil dia lebay Mahathir, betul tak? Sekarang ni cerita dia nak salahkan sekolah vernakula nak buat apa? Yang paling teruk pecah sekarang ni ialah orang Melayu. Parti Melayu yang paling banyak pecah, orang Melayu yang paling banyak pecah, pemimpin-pemimpin politik Melayu yang tak sedar diri. Kau nak salahkan orang Cina, nak salahkan orang India, kau nak salahkan sekolah vernakula. Tapi orang Melayu ni sekolah kat mana? Sekolah kat sekolah kebangsaan, sekolah kat sekolah agama. Takkan kita nak kaji balik silibus sekolah kebangsaan, sekolah agama? Sebenarnya orang politik macam tu lah, kena buat sesuatu, kena sedar diri, jangan pecah belahkan lagi kaum dalam negara ni. Time macam ni nak bawa isu kaum, time macam ni nak bawa isu ni. Tun masa 22 tahun memerintah dulu, pasal apa Tun tak tutup sekolah vernakula? Katalah tak cukup lepas tu, 22 bulan lagi Tun comeback sebagai Perdana Menteri, pasal apa tak tutup sekolah vernakula? Dan hari ni tiba-tiba nak cerita pasal vernakula ni pasal apa? Hai Tun, insaflah Tun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel ini. Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada yang selama ini support Pak De Gabut. Tetap support Pak De Gabut Official agar Pak De Gabut semangat mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda. Baik kawan, baru saja kita saksikan video tentang nggak selesai-selesainya ya, tetangga kita ini membahas tentang bahasa kebangsaan. Pada awalnya di video awal tadi tentang Mahathir Mohamad membanggakan hanya Malaysia yang ada sekolah vernakular, sekolah menggunakan bahasa ibu, vernakular kan, bahasa yang orang Cina, sekolah dengan bahasa pengantar bahasa Mandarin, yang orang Tamil pengantarnya bahasa Tamil. Seperti itu kawan. Membanggakan hanya terjadi di Malaysia. Awalnya kan begitu toh. Sorry, habis makan. Awalnya seperti itu, dibanggakan oleh Mahathir Mohamad. Kemudian ada beberapa netizen, beberapa warga Malaysia pernah bertemu dengan orang Indonesia dari etnis Tionghoa. Orang Tionghoa, harusnya nyebutkan orang Tionghoa ya. Dia heran kenapa di Indonesia itu orang Tionghoa sangat bangga dengan Indonesia dan berbahasa Indonesia dengan sesama keturunan Tionghoa atau keturunan Cina. Dia ngomongnya pakai bahasa Indonesia seperti itu tadi ya. Kemudian belum berapa lama, tahun 2023 akhirnya ada sebuah video beredar bahwa yang terjadi, Mahathir Mohamad itu menyesalkan kenapa bisa terjadi di Malaysia tidak bisa terjadi seperti di Indonesia. Warga negaranya tidak menggunakan bahasa persatuan dengan baik gitu, dari kalangan keturunan Cina ataupun keturunan Tamil. Padahal kita tahu itu semua dulu kan gara-gara vernakular, sekolah dengan dua sistem, satu sistem sekolah kebangsaan, satu sekolah vernakular. Sistem kebangsaan itu menggunakan bahasa pengantar bahasa Melayu, sedangkan vernakular menggunakan bahasa pengantar bahasa ibu. Seperti itu toh, karena kebanggaan pertamanya kan tadi. Setelah terjadi sesuatu gitu toh, dia istilahnya mempunyai pandangan tentang bahasa Indonesia yang bisa terjadi, bisa digunakan oleh seluruh rakyat Indonesia. Jadi intinya dari Bapak Mahathir Mohamad tadi kan menyoroti
kenapa orang Malaysia itu tidak bisa seperti Indonesia. Padahal Indonesia sendiri membuat bahasa Indonesia digunakan dengan baik oleh rakyat Indonesia itu tidak mudah, perlu waktu panjang kawan. Dari tahun 1928 setelah Sumpah Pemuda itu tidak mudah. Kemudian 1945 setelah merdeka ditetapkan sebagai bahasa negara. Terus ada perubahan-perubahan di tahun 72 dengan ada ejaannya disebut EYD, ejaannya disempurnakan. Pokoknya perjuangannya nggak mudah. Jadi ketika orang Malaysia itu menyebut bahasa Indonesia disebut bahasa Melayu Indonesia, kan tidak pada setuju loh. Itu jelas, karena kan perjuangannya tidak mudah. Jangan istilahnya kita tidak mau Indonesia berjuang dengan susah payah mengembangkan bahasa Indonesia, begitu sudah jadi dan banyak yang memakai disuruh menyematkan Melayu, kan begitu toh. Kemarin kan begitu, ceritanya kan begitu. Jadi sebuah kebanggaan yang dibangga-banggakan oleh Mahathir Mohamad pada tahun 2021 bahwa dia bangga hanya di Malaysia lah ada sekolah vernakular, sekolah bangsa Cina, di bangsa-bangsa lain kagak ada. Sekarang baru tahu rasanya. Salah satu penyebab daripada tidak digunakannya bahasa Melayu sebagai bahasa pemersatu ya karena itu, salah satunya vernakular tadi, masih menggunakan bahasa ibunya ketika sekolah. Terus mungkin di rumah juga begitu kan gitu. Beda jauh dengan Indonesia. Makanya tadi ada video orang Malaysia melihat orang keturunan Cina yang ada di Indonesia itu bahasa Indonesianya lancar sekali. Hatta meskipun orang keturunan itu berbicara sesama orang Cina, tapi ngomongnya tetap ngomong bahasa Indonesia. Oke, cukup sekian reaksi dari Pak Dekabut. Ada salah-salah kata mohon maaf. Ada yang baik ambil sebagai pelajaran, yang jelek buang saja. Pak Dekabut official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.